Baik, selamat pagi. Jadi sekarang sekitar pukul 6 lewat. Saya baru bangun tidur. Jadi ini kamar saya. Ya. Jadi ini jadi ini kamar saya. Saya pikir kameranya bisa ditukar. Jadi lihat. Ini kamar pria. Jadi tadi subuh ya sekitar pukul 3. Jadi di sebelah. Jadi ini saya tinggal kalau mungkin namanya ini dipihara ya. Jadi sekitar pukul 3 tadi saya mendengar suara di kamar sebelah. Ya, di kamar wanita. Jadi saya ada mendengar suaranya itu aneh. Tapi dalam pikiran saya itu seperti suara hewan yang sedang seperti kucing lagi menggaruk-garuk kasur. Jadi di sini saya pernah masuk sekali ada 2 kasur. Saya yakin tadi subuh ya jam 3 itu saya yakin hewan. Jadi sengaja ini saya bawa parang. Saya nggak tahu, saya hanya berpikir kalau itu di dalam ini hewan. Jadi dia lagi menusuk-nusuk kasur, lagi bunyinya ditusuk-tusuk. Saya coba sudah rekam video. Saya pikir suaranya terdengar tapi tidak. Jadi sekarang saya mau masuk, ya. Sekarang saya mau masuk. Ini kamar wanita. Ya. Jadi ini kamar wanita. Jadi saya tidur di sebelah kan. Saya mendengar suaranya. Saya nggak langsung nggak langsung jumpain. Karena saya takut hewan kan. Itu hewan mungkin nanti menggigit. Tapi kalau saya buka, saya periksa tidak ada hewannya atau ada bukti yang lain, baru saya akan berpikiran bahwa itu hal yang lain juga. Jadi saya akan coba periksa. Memang kejadiannya ada 2 kali, pukul 3 lebih sedikit, lebih 2 atau 3 menit. Lalu selanjutnya berbunyi lagi sekitar pukul 3 lewat 24. Jadi sekarang saya coba periksa kalau tanda-tanda itu ada atau mungkin itu makhluk halus ya. Jadi mungkin besok kita akan teliti. Jadi saya periksa dulu, kalau hewannya tidak ada, baru kita beranggapan bahwa itu makhluk halus. Saya hanya takut kalau itu hewan. Kalau itu hewan, dia akan menggigit. Tidak ada. Baik. Anda bisa lihat sendiri. Tidak ada hewan. Sangat jelas. Tidak apa-apa, tidak ada apa-apa, tapi sangat jelas suaranya tadi malam itu. Sangat jelas saya dengar suaranya, tapi saya tidak datang langsung karena saya berpikir itu hewan. Jadi suaranya itu seperti suara kasur gini-gini kan.
Iya, suaranya seperti ini kurang lebih. Dan sama sekali tidak ada bukti. Saya dengarnya suara itu seperti dicucuk-cucuk. Dan ini sama sekali tidak ada. Tidak ada apa-apa. Berarti kita dapat menyimpulkan untuk saat ini ya. Tapi jika saya sudah kurang lebih mungkin berapa minggu tinggal di sini, baru tadi malam mendengar bunyi yang aneh di sebelah ini. Dan ternyata setelah saya periksa, dan kesempatan bagi saya untuk nanti malam untuk membuktikan suara yang tadi subuh itu. Jadi sangat jelas bunyinya. Bunyinya seperti ini. Saya coba rekam sekitar pukul 3 lebih 20, tapi suaranya nggak terdengar. Baik, terima kasih. Satu tantangan yang sangat besar bagi saya untuk besok atau nanti malam. Suara ini cukup membuat saya tertantang. Baik, terima kasih. Sampai sini. Selamat pagi. Baik, sedikit tambahan saya ingin menunjukkan situasi dari luar. Jadi kalau dari luar ya bentuknya seperti ini. Jadi di sebelah sana ada rumah kurang lebih 15 meter ya. Jadi ya, selebihnya masih hutan. Ya, jadi selebihnya masih hutan. Kita bisa lihat. Oke. Jadi ini kondisi dari luar. Ya, ini kondisi dari luar. Kita bisa lihat. Jadi yang jelas kalau dari luar kita bisa lihat. Jadi kamar saya yang sebelah ini. Ya. Ini kamar saya yang sebelah ini. Dan ini kamar perempuan. Jadi tadi subuh itu kan saya di dalam, saya yakin saya sih suaranya masih bertanya dari dalam atau dari luar. Tapi kalau dari luar kita bisa lihat tidak mungkin suara itu dari luar. Dan memang suara itu berada dari dalam. Jadi suara itu dari dalam. Jadi ini penampilan dari luar ya. Itu saja sedikit tambahan.